ngasisu amo punsi sel channel na mayambu taramna oksari ikai khomnaba utsari ngasi amo akiba wari pambiba singdugi khanjaraga buduna laksari ngasigi akiba wari asigi mamingdi school adugi bud haina maming thonbirai hairiba wari asi asengba thokibani aduga hairiba asengba thokiba wari asida khara haptok hapsin tawraga semlaba adugumlaba akiba wari amakhakni lawbirasi school adugi bud matamado 2012 adwaidani khungang amada thokiba thodokni imung amada linthoi kobi amaga mamaga makoi ani khaktang leirame mapa laikidabana linthoi gi imung asi khara waba imung amasu oirame nongmagi numit amani linthoi school satnanaba haiduna phirol loisinba kanna hotnari mama ibelaina ibema nangbu loisinbadu loirabadi chakse sathoklaro thengkhrani haina kawraklame linthoi na hoi ma loire laklage haina khumle aduga loisinba loiraduna chaksangda laktuna linthoi na chak saba hore asumna chak saba loiraduna makhoigi laikagi mamanabi chanubu hauraga school tamna lakminnarame makhoi ani na school yarakpada school adugi election maya oibana chhatra sing ado irang langduna leirame ngai hak leraga school gi bell taraklame school gi assemble tawrami aduga school gi assemble du hek loibaga class manungda changnaraklame yumitumadi board maya oibagi class su phajana tawdre aduna linthoi amadi mamanabi makhoi manga school gi toilet leiba adomda thoklaktuna makhoi masel kekulot pi sanaduna matam lelame kekulot pi sanariba makhoi adugi maming singde linthoi tharaga linthoi naubi chanu abe amadi anjali ne asumna makhoi kekulot pi adu yamna nungaina matam sangna sanarame asumna mathang keku phongna sanarakpana mikup amadadi abe do thiba phanglamde aduna makhoi marina abe dubu kadumda satkhrabanone haina thiraklame matam aduda abe de school adugi maninglom thangba sambalai yamna houba marak amada mamit mana chetna uisinduna phamlaga kaptuna leirame maduda linthoi gi kangbuduna pakhatna sensinduna abe keidorage haina hanglubadadi linthoi nangi natungda masam yamna sangbi masam musuk mubi nupi amana aingonda makhut khatuna kauraga leire ai yamna kizare haina kaplaglame magi wahaidu tabada linthoi du swailaw adubu linthoi akiba awaba kaya mayuknaduna laklaba nupi oibana akiba kaya phawgandabi nupini aduna oza singa mahakna satuna takluraga abebu classroom da oza singa loinana pusilakhi abebu yamna kana laikananaba oza singa honarame adubu miku kharagi matungda abedo yamna kana thek khotuna muk khotuna akiba sakam utladuna panglawda lawba panglonda lonba pangsonda sonba horaklame aduna hairiba satra singa do akiba phawraklame matam aduda abedo kappa lawba muk hengalakhi masa mau ado thek khotladuna adum tawraklame maduda oza singa duna yamna kana phaduna honaramne adubu yamna kana thek khotuna amuk senthokhi maduda oza singa duna soiba tare haiduna yamna kana honaduna amuk phajilame mahiroi kharaga yauraga oza singa duna abebu yamna wana lakna fana tawraga phathaduna thamlame khara saprabra haina khanari maraktuda thawdo adubu munni yengduna leirambi nupi masa amana amu pangthek thekpa pangukta mukpa tawraga panglawdo lawkhalaklame mahangna sumnasu haraklame misi ai phobigi matungda yamna kibu but ama yamna mamit lawbu but amana aibu kihanduna leire aibu amukta kanbiyo haina asumna kaplaklame madudagi de hairiba nupi masa adubuso oza kharaga satra khargana fajenona thamlame karino ne ngasigi matausibo amukta thokidriba asigumba mawongsibo haiduna oza singado kari tausigi haina khanari maraktuda nupi masa amaso mo thek khotuna lawraklame adagi samalai mathagasida khujin sangba yamna musuk muba matu so mabut amana aibu kauduna leire aibu amukta kanbiyo haina kawkhalaklame madudagi de oza singado kari tausigi haiba khanabaga loinana hairiba nupi masa adubuso phajilaba matungda masidi kanararoi haina khanadaraga hairiba school adugi manak nakna leiba maiba amabu kaurame
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯅꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯒꯟꯗꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯍꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯧꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫